Dans Substance Painter, on a 3 façons d'utiliser les effets. Vous pouvez les ajouter sur les layers normaux, en cliquant sur la petite baguette après l'avoir sélectionné et en le choisissant. Vous pouvez aussi les ajouter sur les masques, toujours de la même façon. Et dernière utilisation, vous allez les retrouver dans le shelf, dans l'onglet Filter, et là vous allez pouvoir cliquer et glisser votre effet. Sachant que dans le premier cas, l'effet ne s'ajoute que sur le layer, dans le deuxième, il s'ajoute que sur le masque, et dans le dernier, il s'ajoute sur toute la pile en dessous de l'effet. Alors pour commencer, on a évidemment le générateur qui est quand même emblématique de Substance Painter, et pour pouvoir tester et illustrer graphiquement assez clairement, ce que j'ai fait, c'est que j'ai créé un fill layer que j'ai mis en noir ici dans la couleur, je vais rajouter un masque, et ici, je vais rajouter sur mon masque un générateur. Sachant que le principe des générateurs dans Substance Painter, c'est de se servir des textures que vous avez bake au début de votre projet pour générer des maps en noir et blanc. Ce qui veut dire 2 choses super importantes. De 1, si vous n'avez pas bake de map sur votre objet ou si le baking a été mauvais, les générateurs vont pas du tout fonctionner. Et de 2, ce que ça signifie, c'est qu'au contraire, si votre baking est bon, les générateurs vont s'adapter à la géométrie de votre objet et ça, c'est ce qui fait la force de Substance Painter. Donc pour prendre un exemple, on va cliquer ici sur Générateur et on va prendre le plus connu qui est le Metal Edge. Première chose, je peux revenir cliquer sur Générateur ici pour changer le générateur. Globalement, ils ont tous leur propre façon de fonctionner, avec chacun des paramètres différents sur lesquels vous allez pouvoir jouer. Et donc là, pour revenir à mon exemple, on voit bien que de façon interactive, le générateur va faire apparaître mon fill layer noir seulement sous les edges, avec un petit peu d'effet de crassure de métal, etc. Pour prendre un exemple concret, ce que je vais faire, c'est que je vais prendre ici le brass pur, que je vais cliquer glisser, et en dessous, je vais aller prendre le rust coarse. Ensuite, je vais ajouter un masque sur cette rouille, sur lequel je vais ajouter un générateur, sur lequel je vais aller choisir le générateur Dirt. Moi je veux encore plus de Dirt que ça, donc je vais rajouter du Grunge Amount, et nous voilà avec une texture dorée sur laquelle on a déposé de la rouille en fonction de la géométrie. Je rappelle que les générateurs sont de toute façon des maps en noir et blanc, c'est pour ça qu'elles sont très pratiques pour les masques, mais avec un peu de créativité vous pouvez les utiliser pour toutes sortes de choses. Et autre chose importante, ici dans la petite barre déroulante, vous pouvez cliquer pour afficher votre masque. Exactement dans la même logique que les calques, et tant qu'on reste sur le même élément, les effets vont pouvoir se superposer. Dans mon exemple ici, je vais rajouter un générateur qui n'affecte que la couleur. Je vais aller sélectionner par exemple le Metal Edge, et je vais tout à fait pouvoir lui rajouter un générateur par-dessus qui va s'empiler. N'oubliez pas que les générateurs n'ont pas d'opacité, c'est-à-dire que si ici je veux afficher mes 2 générateurs en même temps, il faut que je le mette en mode multiply. A savoir qu'il peut être très intéressant de jouer avec les modes de fusion juste pour voir ce que ça pourrait donner, et peut-être découvrir des choses inattendues. C'est donc avec ce principe de superposition qu'on va pouvoir utiliser les autres effets. Pour commencer, on a le Add Paint qui est très pratique pour peindre sur les générateurs, chose qu'on ne peut pas faire sans cet outil. Ensuite, on a le Add Fill, même principe sauf que lui on l'utilise souvent en allant chercher directement une map dans Base Color pour la superposer sur nos générateurs ou sur les masques d'en dessous. On a ici le Add Level très pratique qui va nous permettre de jouer sur le niveau de tous les effets du dessous. Et pour finir le Add Filter qui va nous permettre d'aller chercher un effet, comme par exemple l'effet de flou, ici le blur, sur lequel on va pouvoir augmenter ou diminuer l'intensité. Toujours pareil, ça n'affectera que les effets en dessous de lui-même. Il y a pas mal d'effets hyper pratiques et hyper utiles, n'hésitez pas à tous les checker, tous les tester par vous-même. Par exemple le Warp qu'on utilise souvent aussi dans Substance Designer pour étirer un petit peu les pixels et les distendre. Ou par exemple l'effet Sharpen qui va rajouter un effet de netteté. A savoir que comme pour les particules, Substance Painter dans le shelf met à disposition un dossier appelé Smart Mask, dans lequel se trouve tout un tas de masques presets faits par Substance, et pour les appliquer vous faites un clic et glisser sur le layer voulu, en sachant que ces masques contiennent en général tout un tas de générateurs et d'effets empilés. D'ailleurs, si après avoir modifié ou même créé un masque complexe vous voulez le sauvegarder, vous faites clic droit ici et Create Smart Mask. Vous voyez qu'en faisant ça, il se retrouve dans notre shelf ici, et on va donc pouvoir faire clic droit pour le renommer. Pour sauvegarder carrément une matière complexe dans laquelle il y a plusieurs calques, vous sélectionnez tous les calques, vous faites clic droit Group Layer, ensuite vous faites clic droit sur votre groupe et vous pouvez appuyer ici sur Create Smart Material. De la même manière, il va le déposer dans votre shelf dans la catégorie Smart Material, ce qui va vous permettre de pouvoir le cliquer et glisser sur vos autres sous-objets par exemple. Et puisqu'on a utilisé des masques intelligents grâce au générateur, vous voyez qu'ici il prend bien en compte la géométrie et ça rend tout de suite stylé. Je précise aussi pour finir que tout ce qui se retrouve dans votre shelf se retrouve dans votre fichier source, ce qui fait que vous pourrez toujours les réutiliser dans d'autres projets ou même les exporter.